Ariko nabarirwa ni umunyagihugu ariko yatabarizwa n'abanyi biwe bo ku mutumba Muyange muri komine Nyamurenza intara ya Ngozi nkuko bishikizwa n'abamwegereye. Uyu munyagihugu afunzwe kuva ku munsi wa gatanu, yafashwe nyuma yo gusinzikazwa ubuzima nkuko vyiganwa n'abamwegereye. Uyu mubanyi wiwe amenyesha ko azira umwikeko ko yoba yarivye amafaranga 500. Umuntu w'umutwa yitwa Ntabarirwa Eric afungiwe ngaha komine, yapfunzwe n'umupezi yariketswe ngo yoba yarivye mu nzu ngo yiba amafaranga 500, ariko ugiye kubiraba sivyo kuko uwo mutwa ntiyigeze afatanwa itonga, bamutoye imuhira baca baza gupfunga. Ubu bamufashe yaramaze imisi anagwaye n'amahiri, yakubiswe ukuguru gusa no kwavunitse, yaramaze imisi amukandira muhira. Catumye rero ngo bamwikeka kuko bari barigeze kandi kumwikeka ko yoba yarivye aho hantu nyene akamamesa, none arahapfungiwe guhera ku munsi wa gatanu. Muri kino gihe ababanyi ba Eric Ntabarirwa basaba ko yorekurwa kuko atacari karazira kubwo babanyi no kumuborezi gufa kose ko ari kugerageza kugira barabe ko akuraho yemera ko ari we yivye. Bakaba babazwa no kubona n'inyamiramabi yarubahutse gafunga umuntu asinzikaye aho kumurekura akaja kuvugwa nayo ikabandanya amatohoza. Twashaka kabisa mu mutabariko uwo mudandaza ariko aramugira kwirementanya mumvo fuzo avuge ngo abandi bantu ahora bishira, nawe akarahira akavuga ati jewe ntabwo nigeze nza kwibaho hantu ndiko ndarengana. Mbere bakimubwira ngo yivye amamesa amakoto yarakubiswe ngo navuge naka kandi atarivyo vraiment, nawe arabihakana aravuga ati je sinigeze nza kwiba, kandi ivyo bigakorwa n'abatabifitiye uburenganzira mutabariza kugira ngo opeji kubitagasi areke kumurenganya. Kuri ivyo uruganda rwa RPA twarondeye Imana mustaneri wa komine Nyamurenza kugira tubwire ibijanye n'uwo munyagihugu. Telefone yiwe ikaba yahamagara hakabura uwitaba.